Dhormo alochona guribar age mui poille Tothagoto Sommok Sombuddhore ju ju janangor. Tomar amar bekkunor Kalyan Mitro pujjospodo sroddheyo Bonobhantereyo monot turinei sroddha guri ju ju janangor. Aboso bhante jara agon, tarar proti moitrimoy hojpana odol bodol gurinei. Ar punnarthigun, icche Khagrasuri Dharmapur Arjo Bono Biharor majbepi agajbatti projjolonor belle madanot ei Buddho murti dan, osto poriskar dan, hajar batti dan, agajbatti dan, palagunor pindu dan soho pani dalinei onek punno lab gurila. Ei punno tomar uttorottor sribiddhi ok, ayu bonno suk ba progga lab gurinei iyo jibonot dampotto jibon sugomoy ok, nirogi dirgho ayu proggaban onei, dan sil bhabona kusol kormo sompadon gurinei bekkunor iyo jibon sugomoy ok, poro jibon sugomoy ok. Ei punnor darai porolokgoto gyatiguniyo lab gurinei sugi odok, Buddho sasonor astasali debotagon, tarayo ei punno lab gurinei sugi odok. Tomar bekkunor joy mongol ok. Bobissote hono ek jonmot Buddhor dorson lab gurinei jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dugottun mukto onei porom suk nirban labor hetu oitok, enekke moitrimoy ashirbad kamona guri dongor. Buddhor protirup desh Sri Lanka. Sidu ekkan bihar degilung goi di, Mohindo Temple di. Mohindo Temple hitte oye, siyot ekkan ei kahini age. Ei Buddho porinirban janar ei 200 bojjor pore Bharotborshot Somrat Ashoke jonmogrohon gocche. Tar dibe putro konna, Mohindo ebong Songhamitra, dijon elak tara ai. Te tara porebottendi tar Somrat Ashokor, orthat ta babor mono aja puron obatte tara Buddho sasonot probojja oyon. Ei main main hodani hoi dong olode ai, somoy nei, nei. Te probojja one tara sil somadhi progga onusilon gurinei Mohindo Bhante oye orohot, Songhamitra oye orohonti. De, tara dojoni ai. Te porobottindi je bodgachchot, Bharotborsho je bodgachchot bodhi gyan Bhogoban Buddho lab gocche, se bodgachchor sakha, Changma hodat dela ai. Ei sei Songhamitra sroddha gurinei Sri Lanka Anuradhapurot nijenei sidugor sthaniyo punnarthigune milinei se bodgaccho ropon gocchon. Ami sibe dekkeyoi. Emon bhabe mane nirapotta guri rageyon, ja hobar moto noi. Siyen balok dur kahini, de, arek dine hom. Te sei bodgaccho puja gotton, amiyo puja goccheyoi, bondona goccheyoi. Bohut punno oye, mui live-ot didong siyen de. Te ikkunu Mohindo Bhante teyo Buddho dhormo prochar guribatte Sri Lankat tar uddesho, te Sri Lankat olode Buddho dhormo prochar guribogoi. Hintu se age Sri Lanka olode, tara olode Hindu dhormo elo. Jemon ami je oi je Ramayono iyebot Sri Ram, mane iye oi, hi honde tare? Ei Rabon, Rabon, Rabon. Tar asole ghor olode Sri Lanka. Sekke olode tara Hindu dhormo olode, bishesh gurinei tara Hindu dhormo prodhan elak. Porobottindi Mohindo Bhante orohot one, orohot onar porendi sei Mohindo Bhante agas marge uri jenei Buddho dhormo prochar guribatte je jagan je mui hongor Mohindo Temple, Birat ekko uju uju gurinei ei sorgo gorano dokken 7 tala, 8 tala, 10 tala ugure obo. Birat ekko sil. Agas marge uri jeinei poille Sri Lankar moddhe sotte podarbon gocche goi. Sen ekkobare hi oi, ei potaga stombo hubinei sot potaga age, sero hittedi gira, ei siri dap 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 guri don, sot aro udi paregoi, buro manujo pare, bekkune udi paron doi. Ei sot ami bondona gocchi oi. Daily daily sot sot hajar hajar manuj jande. Te ami pujo gurilung, oi jibe mui tomare degang, hala suk suk gurinei ekko bhante, sibe olode Sri Lankan bhante. Te olode sid olode goda bekkani te ho pare. Te Ingrejindi hoi, "Jiddur buji ami siddur iye guri." Te ama bhanter moddheo ama Ingreji pariye je ei lagai de. Te ebabe te se history ganor somporke, se jaganor somporke te obogoto, hobor pai. Te olode bhante hor er age idu Buddhist no elak. Ei Bharatborshottun Mohindo Bhante enei ikko 70% Buddhist oyon gore. Hene oyon? Jekke bele poille te sot uri jeinei sot podarbon gocche goi, sittun bele te pindu soron gotto, indi undi sot te obosthan gotto. Te porobottindi se Sri Lankar raja, Priyotissa raja, Priyotissa rajar bappo olode te mittha dristi elo. Te muri janar pore ei Priyotissa rajkumare raja oye. Se somoyot jogan Mohindo Bhante lumme goi di. Te te sunne de Bharatborshottun ekko birat ekko sadok ecche. Tar loi do dega sakkat gorana punno obo, ekkana dega sakkat gora jang. Te se jaganot dega sakkat guribatte jiyede. Te dega sakkat gurineyo bondona gocche, te dhormo alochona gotte gotte bhantettun pujor gorette, "Bhante, tui Bharatborshottun hi adi ecchoj na panendi ecchoj? Hundi ecchoj?" Proshno gurilode olode. Te Mohindo Bhante uttor dilode, "Maharaj, ami joleo asi nai, estoleo asi nai." Bana ei hodagan hoyede. O te buji jiyegoi, "O ma, Bhante sale urinei ecche de obode. Riddhi puro gurinei ecche de obode." Hintu te sen no hoi Bhante. Te hoyede, "Maharaj, ami joleo asi nai, estoleo asi nai." Dharmik rajar tarar ode buji paron geni gunor hoda, geni geni hoda buji parede. Bujo? Te Priyotissa raja jekke sen te sunilo, amok oi jiyegoi. O, Bhante oloukik shoktir darai hudu Sri Lanka, hudu Bharot. Situ uri enei se sillot prothom Changma hoda theng digidi. E sen ekkobare Sri Lanka manuchunor kritoggota se jagagan. Ekkore Mohindo de, Mohindo Bihar name esthapito oyede ekkobare. E se jagan, se karone se Mohindo temple. E sot doinik hajar hajar punnarthi sada dress urinei. Bereng patilo phule pagore. Protti din puja goron didi, puja goron didi, puja goron didi. Porobottindi ene ene Priyotissa raja Buddho dhormo grohon gocche. Buddho dhormo gom peinei Buddho dhormo grohon gocche. Raja Buddho dhormo grohon goranar pore porobottindi punnarthiguneyo ar raja jindi ta projayo sindi, tarayo ta Buddho dhormo grohon gurilak. Ene ene bottomane 70% Buddhist agon Sri Lanka, 10% Muslim. Onnanno olode, 20% olode bibinno iye ai, mane onnanno dhormo ai de. Te sidu Musolmanune jigun agon, siguno je oi Sri Lankar seyarani jenekke, oi tara olode alada Musolman dhormo grohon gocchon de. Hintu gurineyo Buddho dhormo guronore sangadik sroddha goron tara. Ami jekke guccheyoi, bondona, bondona janan. Obogga no goron. Hitte olode 70% Buddhist je. Ei sitte sei Priyotissa rajare mukti banine toyon. Prottik onusthanot tare soron gottak. Kritoggota thatte ami ecchi. Buddho dhormo, sotto dhormogan ami lab gocchi. Se porobottindi Buddhor kuloputro hajar hajar sot sot sei Sri Lanka punnarthi dayok dayika Buddho dhormo grohon gocchon de. Sot sot hajar hajar. sei iyeguno dege goi di. Ek somoy bele elakke, sot sot hajar hajar orohot bhante elakke. Ikkunu sini kal onusare atte gurinei ikkun ekjon, dijon bana bhante agon di ar. Se history ni agede ai. Ei Sosutto Songiti Sri Lankat oyede olode. Birat birat talbada jini olode. Ekka ekko talbada noi, se talbada olode se lekkun de tara olode. Prothom, ditiyo, tritiyo olode Bharatborsot, Sosutto Songiti olode Sri Lankar moddhe. Jemon ponchom, sostom mui Burma jeinei dekkongoi, aro Bharottan bagi agede. Prothom, ditiyo, tritiyo Songiti, jen Tripitokko iye gocchon ai. Ei sidu mui ekkan degilunggoi di, upogar gocche bektire kritoggota prokash gora Sri Lanka dekkongoi di mui. Tara hon dikke gurinei puja somman goron ar. Tekkare tani dilungi, sei Mohindo Bhantere, prottekti ye tare soron godo, birat birat olode ei hi hoi, ei Sotto Stupa, tara olode sidu nirman gurinei puja goronde. Gom lagegoi, gom lagegoi. Manuchchun ene dok pachan nei buju. Oi Rotonji dagi idu no agon ni. Senekke hala suk suk. Mui jeinei sidu bidesi oyongoi. Othoso mui idu He? Idu tomattun mui hala, hintu sidu jeinei mui bidesi oyongoi. Bujoni? Mane ugure ugure sele hala suk suk, hali bile dokken. Hintu tara sroddha, puja, sommanani sele, ami 16 bhagor ek bhago no pebong. Sen dekken tara elak. Ami dekke oi diya buju. Hintu tara olode Buddho Purnima bo goda Sri Lanka gan iye goronde. Ei hi hoi ujjabon goronde hintu ei Kothin Sibor danani ekko edo gom manje onusthan gurile sittun bej manuj on. Ami mone gojji di birat mane protirup dej, Kothin Sibor dani ekta kiju obo, hintu noi. Tara goronde Buddho Purnima bo. Ami ubudu, ami guri di Sibor dannu. Tara goronde Buddho jonmo, Buddhotto lab, porinirban. Sibe tara goda Sri Lanka ranga sikki goronde. Puja goronde ya de, pode pode udi jat budiyo goda Sri Lanka gan. Hintu tara Sibor danani temon no goron. Te ami guri di Bangladesh-otti, amare Mahapurush Bonobhante sigeye. Kothin Sibor danan ei ami jak jomok guri di ai. Tara jodi idu ele ama onusthanani degile gi amok obak, tara amok obak. Ei dukkuno no obakke Sibor dan ei goronde, tumi icche jidukkun ecchu, ei dukkuno no obakke. Ei 100, 200, 300 toi Sibor dan goronde. Te hi tara bele oi Buddho Purnima bele bej goronde. Jaga gurili hobor pai di ai buju. Te sitte olode sidu Mahapurushore sinnon. Buju, Mohindo Bhante Mahapurushore sinnon. Sitte tara kritoggota surup ebong ki jibede raja, Priyotisho raja elo, tareyo kritoggota gurine tare olode soron gottak. Hintu amagun ibereyo noi, ubereyo noi. Ei sitte, ei olode ama okritoggo ai de, okritoggo de ai. Te sitte mui hom, bekkune tumi kritoggota oba. Je upogar gore, tare honodin somalochona no guriba. Je upogar gore, tar gunani soron guriba de, soron guriba de, soron guriba de. Monot dugot jemen thele, punnoni soron gore, huji sitto ba utponno oide. Ei ekko bhante ok, ekko dayege ok, judi hono ekkan judi ei sini judi sunili, tar gunani soron guriba de. Bele bhante do amadu hoto sutro hoi degi, hoto ashirbad degi, hoto punno dan gocchi, hoto ama getigunore uddar gocchi gi, ei sini soron guriba de. Ei sidu olode sini agede. Te idu olode amar hetu biporit. Te sini hole baluttur jebo, aro Burma Sri Lanka hoda hole ya. Bohut se jele gurile paide siyonge. Gurile ekkan alada, ekkan alada bajjik gyan lab oide. Ek dagi daha jagat boide do ami no per. A guri do, a hui no per do, he. Te gurile, guri gai ana na goi olode. Te iyan do olode tumi hono jei no paror. Te ami do e oi jemon samne bar aro jebak. Igile aro sajorikki bane dai tara iye do no gelak na. Japan no gelak na. He? Sajorikki bane dol gurinei Changma honandi desona di. He? Mohamitra Bhante Ingrejindi bangedi. Te o bele Bangladesh-o Changma Bhante na agonde. Hobor no pelak tara. He? Ei sitte prottekti iyot olode siyonge Buddho bhikkhugunor obodan thai. Buddho bhikkhugunor obodan. Te tumi so ecche judi Dharmapuro bhante no dedak, tumi agaj batti hene guri lago? Pari lagon ni he? No pari lagon to. Tomar geti hudummo judi muri jandoi, adamo murubbi bole guri pari lagon ni? Chairman nile guri pari lagon ni? Jela porisodo se iye sodossoguno guri pari lagon ni? Bhante lagede, bhantegun upogar okke. Ei se jara upogar goron, tarare upogaror kritoggota prokash gorana. Niyom olode senekken de olode. Emon ki bhantegun, tumi jeda thakkeyo bhantegun proyojon, molleyo bhantegun proyojon de. Preto kahini jekke mui pojjong, oma sange do bhantegun, dayok dayika preto logot gele je bhantegun proyojon de. Se preto atta kahiniganot agede, preto lego indi undi gelegoi, bhantegun indi den sadhona gurilegoi. Se hi oi, ei bor bor gaj sigun behedoni bairon, podo bajarat preto attagun lagat pandoi, bhanteguno du dega sakkat gorondoi, te tara hondoi, "Bhante, mui manusso logot thake punno no gorong, sil no palang, bhabona no gorong, mor bonno enekken guri gocche, mo bebo enekken guri gocche, manje hiyongot jade mui bada gocchong, manje siyong dede mui bada gocchong, manjore mui somalochona gocchong, jar karone ikkun mui durgoti pret oyongi. Ekkana bhante more ekkana pindudanor punno, ei punno amar ekkana dik," senekke gurinei hodak. Te bhantegune korona bosoto hoj penei, te tara hi gottak, noi attiyo sojonore hoi didakkoi, te attiyo sojonune songhodan guri dinei situ uddar gottak. Te judi attiyo sojon no pele tara hi gottak, bhantegune benne ole pindu soron gottakkoi, pindu soron guri gara se bhattun songhore te dan guri didon. Buju? Songhore dan di dinei te hodak, "Umuk, umuk dine ami pindu soron guribongoi, sei pindudanor punnogan tui uposthit thebe, se punnogan ami tore dibong, tui uddar oi jebegoi." Te jotha somoye ebo te bacche tai pindu soron guribakkoi, bhantegunore pindu dan dibak, se punnor bor se prettore te didon. Te tui sadhu sadhu guri onumodon gor. Te ute sadhu sadhu guri onumodon guri ekkore dibbo posak, dibbo dibi, dibi oi jai oi ai. Te siyonge bhantegun, tumi jeda thakkeyo upokar ok, molleyo upokar okke. Jemon ecche je Hindu, Musulman, Kristan jigun je preto logot pojjonto oi. Sigun honodin Brahmon do honodin tara iye punno bol lab guri pattang noi. Buddho bhikkhu lagibo. Jigun Musulmanune preto attat jiyon, sigun igun uddar o pattang noi. Tarar geti hudummo Buddho sasono eja puribo. Tale Musulmane honodin Buddho sasono debak, Hindugune honodin Buddho sasono debak. Tar mane jigun motton preto attat jadon sigune, preto otto hi? Madabo sele dulo para, gottonabo sele suj para, petto sele ekko room para, thengani sele sujo para. Indi han bana iyot thai, ne gili no paron doi. Othoba olode ubossa battan, ei preto hoide sigun. Buju, ei senekke preto olode poron doi di. Te sigun uddar guribatte ei Buddho bhikkhu proyojon oide. Ei je preto kahini, ikko do Tripitok bar oye. Tumi jekke preto kahini puriba, sip puregoi, sip puregoi. Ei sot peyong, oma, ado sange bhantegun jeda thakkeyo lage, murileyo bhantegun lage siyonge. Te se mone mone sale e dayekkune je bhantegun gobon. Ecche bhantegunore obogga tuccho taccho lo gotton. Ei je e gotton, se gotton. Ini judi hobor pedagi, gujuri gujuri hani hani mama gilakkun do honge. Hobor no pande, hobor no pande, ini hobor no pande. Ecche ikkunu je jinis je soler, je enekken uttejito oye ai, igun onusosona onutap guribakkoi. Bhantegun proyojon de, bhante no tele no oide, sombhob no oide. Tumi jene jemon bhante te Japanot jene dhomo desona hollo, tumi honodin pariba siyen? Changma jatte hi hollo di bhante? Mui Bangladeshor hitesottun mui Changma bhante. Homba ekkan gombi iye no nei. To ama jattore sidu hi guri delloi? E? Changmagunor pokkottun bekkunore ju ju. Tumi pariba goi ni? Ei bhantegun ujjol guri de. Jemon Mohindo bhante so. Sri Lanka jeinei hi guri logoi? Itihas ekkore sakki guri roi jeyegoi. Gele Mohindo bhantere nang hini pan. Sri Lanka manuchchune gele Pirodisho rajare, dharmik rajabore iye guri pan. Ei hi hoi, sonon guri pan. Ei kritoggota hoide. Te sitte olode enekke punno kormo gorogi, enekke punno kormo gorle tomar onek punno obode. Je upokar gocche, attiyo, para, protibesi, bhante, songho, je hono jon upokar gorle, upokar olode tumi kritoggota prokash guribade. Ei kritoggota prokash gurile sekkete se olode kritoggota dhormo hoi siyen. Ei tumi sini guri guri ini no pan. Tumi no degoni Musulmanuni. Ei hodani no pan inette ecche tara. Ek hate tolowar, ek hate Kuran. Maro, habo, doro. Sot upodes no padon de tara. Adamor moddhe jakko hodok, murubbi no thele se adam ses. 100 jon, 200 jon ekko family hodok mone hole, sot ekko judi gom sot murubbi no thele, se family honodin suk santi no oi. Murubbi lagede murubbi. Te ami olonge Buddho dhormo moddhe ami Bhogoban Buddhore murubbi peye. Prottekti hoda, hono mane geni ok, oggeni ok, bul oye, Buddho bul oye ei hodagan hono jone egono hi promanito no oide. Suddho oyede honde, suddho oyede. Hono hono jemon Bangladeshor jigun bor bor ikkunu podobi bola agon, tarayo hodonde Bangladesh dol guribatte sele Buddho je, Gautam Buddho je dol dol hoda hoye sini mana puribo hodonde ikkunu. Sinde guri sobo. Hitte tara iye sot ubodej nei di. Sot ubodej pele duri parede. Ei ikkunu tara ikko dotton. Nei, ei sitte so ami hoto bhaggoban, hoto punnoban ami. Ecche tumi mas bibi agas bati decchu. Mui iyottun dhormo hoda hong, moro punno or, tumiyo punno goror. Eke opore punno guri gara ami sorgot jebong, monusyo logot ebong, dhoni obongoi, srishti obongoi, raja obongoi, chokroborti raja obongoi. Changma hoda jar jar hummo pore, te dukko mukti nirban obongoi. Enekkore amattun ja puribo de olode. Ek hatti tali no baje, uboyo lagede hi. Ami judi no tedong, tomaro punno no olun, aha bana ami judi iye tedongi, a hoi, a manujo nei. Te judi tumi ecchu, ami no tele, aha, hadu goribong ami. Punno khetro lagibo do, jaga lagibo do. Po saba ole jemon jaga di puribo do. Sorgottun jekke je, iye, milegune no honni, omuge more somane digi, somuge more somane digi, jaga dibi ni no dibi? No honni, jaga di puribo do. Te iyot do punno gotte jaga tha puribo do, ei hoide se punno khetro, punno bhumi hoide iyen. No tele no obo de, tha puribo de. Amiyo tha puribo, tomaro tha puribo. Eke opore poripunnota gurinei ekko manuj sugi oi pare, dugottun mukti oi pare, sorgo mokko nirban sakkat guri pare de. Ei iyan olode mul uddesho lokko olode de. Thik age, jai hok, redor ecche tumi ei 10 dino madat, belle sajonye madanot tumi Buddho murti dan, osto poriskar dan, hajar batti dan, agas batti dan, palagunor pindu dan, agas batti soho bibido punno kormo sompadon gurila. Ei punno tomar uttorottor sribiddhi ok, tomar sot mono aja, mono basona, icchito prarthona poripunnota lab ok. Ei posabaguno gyani odok, pondit odok, siloban, siloboti, ruboban, ruboboti, proggaban, proggaboti, dhonoban, dhonoboti lab ok. Ei punno dara bekkunor dan sil bhabona kusol kormo sompadon gurinei iho jibono sugomoy ok, poro jibono sugomoy ok, ontime dukko mukti nirban labor hetu oittok. Ei punno darai pittimit bek poranbolagun sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. De, goji dogi, goji dogi, ejo. Hi? O, age, ei do, age, age, age. Indi aide, Kusol, ekka indi, indi aide, iyot a, iyot ekka duris. De, ho, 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 mayaṃ bhante, saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante, ecche ami dan sil bhabona, kusol kormo gurinei jedokkani punno hamelong, ei punno amar uttorottor sribiddhi ok, puriyani no ok, ei punnor darai pittimit bek poranbolagun sugi odok, ei punnor darai amar bekkunor sangsarik jibon, paribarik jibon sugomoy ok, amar bekkunor iho jibon sugomoy ok, poro jibon sugomoy ok, ontime dukko mukti nirban labor hetu ok. Ei punnor darai dekke no dekke bek poranbolaguno lab gurinei sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu.